Pertama, gosok telapak tangan. Kedua, gosok sela-sela jari. Yang ketiga, gosok punggung jari. Yang keempat, gerakan mengunci. Yang kelima, gosok ibu jari kanan dan kiri dengan gerakan memutar. Keenam, usap ujung jari kuku di telapak tangan, lalu gerakan secara memutar. Mencuci tangan menggunakan air mengalir dan sabun. Setelah itu, bilas tangan di air mengalir. Lalu keringkan menggunakan kain bersih atau tisu.